ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أو muslimin dan muslimat, para dan seluruh pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di akhir dari bulan Ramadan ini, ada baiknya kita mengingat sebuah ayat Al-Quran yang menjadi teguran kepada jumlah sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan teguran ini masih di awal-awal keislaman. Itulah firman Allah Subhanahu Wa Taala di surah Al Hadid pada ayat yang ke 16. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبلهم فطال عليهم الأمد فقست... ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقصت قلوبهم وكثير منهم فاسكون Terjemahan mana ayat? Alam yakni, bukankah sudah waktunya? Bukankah sudah masanya? bagi orang yang beriman. Antak sya'akulubuhum. Supaya hati-hati mereka itu menjadi khusyuk. Tunduk Menerima didikirlah, menerima dikir kepada Allah. Wa mana zala minal hak, dapat turun dari kebenaran. Maksudnya menerima Al Quran dan mengamalkannya. wala yakunu utul kitab min qabl Dan jangan mereka seperti orang-orang yang diberi kitab sebelum mereka yaitu orang-orang Yahudi dan Nasara atala al amadu di mana mereka telah dilalui oleh masa yang panjang aqasat qulubuhum kemudian hati-hati mereka menjadi keras wa kathirum minhum fasikun yang kebanyakan dari mereka adalah orang-orang yang fasik. Adalah orang-orang yang fasik. Ayat ini kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Sebagaimana di dalam Sahih Muslim, "Ma baina islamina wa baina an ataban Allah taala fi hadhihi al -aya, lam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum dhikri min dhikrillah wa manazala minal haqq." wala yakunukalladziina utul kitaaba min qablu wa talaa'a 'alayhimul amru wa qasadat qulubuhum wa katsirom minhum faasiqun illa arba'a ussinin so, Beliau tidak ada jarak antara keislaman kami dan turunnya ayat ini, ayat yang sedang kita kaji. Jaraknya itu hanya 4 tahun saja. Jadi subhanallah baru 4 tahun para sahabat masuk ke dalam Islam sudah turun ayat ini menegur sudah turun ayat ini menegur bukankah sudah masanya sudah waktunya untuk orang yang beriman agar khusyuk hati-hati mereka tunduk menerima didikirillah terhadap dikir kepada Allah pengagungan dan penyembutan Allah. mana zala minal haq dan apa yang turun berupa kebenaran. Maksudnya Al-Quran. Jadi ini teguran Allah subhanahu wa ta'ala terhadap para sahabat. Baru empat tahun. Mereka dengan nikmat keislaman dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini patut menjadi renungan untuk kita semua. Sekaligus peringatan Karena kita ini Alhamdulillah selama bulan Ramadan kita banyak membaca Al-Quran mungkin di antara kita sudah ada yang menghatamkannya berkali-kali, ada yang berburuhan kali sudah menghadiri solat-solat Lima waktu solat tarawih dibacakan padanya ayat-ayat Al Quran. Di sebagian solat tarawih ada yang dikhatamkan di dalam solat tarawihnya selama sebulan. Ada yang sekali, ada yang dua kali, ada yang lebih daripada itu. Dan ayat mendalam sekali. ketika seorang sudah mendengar dari firman Allah. Alam yakni lilladzina amanu. Bukankah sudah waktunya bagi orang yang beriman? Antakhsya'akulubuhum. Untuk khusyuk hati-hati mereka. Al-Quran memberi pengaruh. Di dalam menambah keimanan. Innamal mu'minuna alladzina idha dhukirallahu wajilat kulubuhum. Wadul, wa idha tuliat alaihim ayatuhu zadatkum imana Sungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah orang-orang yang apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, apabila disebut nama Allah bergetar hatinya. Apabila dibacakan ayat-ayatnya mereka bertambah keimanan. Harusnya hatinya sudah khusyuk. Semakin menerima, mengamalkan, Al-Qur'an sudah mendidiknya, berpengaruh. Dia jalankan di dalam kehidupannya. Kemudian diingatkan tentang tidak mengikuti jalannya ahlul kitab sebelum kita. Jangan mengikuti jalan ahlul kitab sebelum kita. wala yakunu alladziina utul kitaaba min qablikum dan jangan kalian seperti ahlul kitab sebelum kalian jangan kalian seperti ahlul kitab sebelum kalian atala alaihimul amadu masa sudah panjang atas mereka dan mereka meninggalkan kitabnya sudah mempelajari yang mengalfakannya dalam waktu yang lama lalai darinya maka saat akhirnya keras hati-hati mereka wakari wakathiru minhum fasikun dan banyak di antara mereka yang fasik fasik di sini kadang bermana kafir iya kadang bermana kafir kadzalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaku annahum la demikianlah telah pasti kalimat rabbmu terhadap orang yang fasik bahwa mereka tidak beriman kadang dia bermana orang-orang yang kafir itu penyakit hati yang menimpa dan kalau ada kelalaian berpaling dari zikir berpaling dari Al-Qur'an Padahal selama satu bulan di bulan Ramadan ini dia sudah mengenal keindahan ibadah. Dia sudah merasakan lezatnya membaca Al-Quran. Dia merasakan manisnya iman di dalam berbagai amalia Ramadan. Dia sudah terbentuk dengan ketaatan-ketaatan terbiasa untuk meninggalkan dosa, terbiasa khawatir kalau berbuat dosa. Maka hal-hal yang seperti ini kalau dia tinggalkan lagi itu kelalaian namanya. Seakan-akan sama dengan ahlul kitab itu membuat jarak. Akhirnya mereka ditimpa oleh kekerasan hati. Dan menjadikan banyak dari mereka sebagai orang-orang yang fasik. sebagai orang-orang yang fasik. Maka ini ayat terdapat di dalamnya perintah dan sekaligus terdapat di dalamnya ancaman. Perintah untuk khusyuk yang pertama di renungan ayat perintah untuk khusyuk dalam menerima dan mengamalkan Al-Quran. Itulah kehidupan kita pendidikan di bulan Ramadan ini salah satunya adalah untuk itu. Kayaknya disebutkan keterkaitan khusus bulan Ramadan dengan Al-Quran. Dari ayat-ayat tentang puasa, itu firman Allah, syahru Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran. Ada keterkaitan khusus. Ini menunjukkan bahawa setiap Muslim dan muslimah lalu mengetahui bahawa agama itu, Al-Quran itu, kebenaran itu dia pelajari untuk diamalkan agar supaya memberi warna dan pengaruh di dalam kehidupannya, memberi warna dan pengaruh di dalam kehidupannya. Bukan sebagai suatu simbolis saja. Satu kebiasaan datang bulan Ramadan dia beribadah selesai Ramadan. Kembali hatinya jauh. Maka jangan seperti itu. Sebab itu jalannya ahlul kitab sebelum kita yang mengakibatkan mereka dikeraskan hatinya. Kemudian dari renungan ayat ini terdapat bahwa penyakit keras hati menimpa ahlul kitab. Sebabnya karena kelalaian yang terjadi pada mereka. Kau so bayangkan dia diberi kitab tapi bisa terpisah dari kitabnya dengan jarak yang sangat jauh itu. Itu so, menunjukkan kelalaian di dalam mengamalkan, di dalam mempelajari, di dalam membacanya. Sehingga ada jarak yang jauh antara mereka. Dan itu mengakibatkan kerasnya hati subhanallah. Ya. Karena itu begitu seorang mengenal keislaman Dia kenal dari Al-Quran, dia kenal dari hadith-hadith Rasulullah. Dia pahami dari tuntunan-tuntunan syariat. Itu akan melapangkan dadanya. Kama yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Para siapa yang Allah inginkan dia mendapat hidayah. Maka Allah akan lapangkan dadanya dengan keislaman. Ya. Apa man Allahu sadrahu lil Islami fahu ala nurim min Rabbih. Bukan ke orang yang Allah telah lapangkan dadanya dengan keislaman dia akan berada di atas cahaya dari Rabbnya wa <saat> ala nurin min rabbih wa wailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalim mubin kecelakaan orang-orang yang keras hatinya dari berzikir kepada Allah mereka inilah orang-orang yang berada dalam kesesatan yang nyata itu kekerasan hati datang karena keberpalingan kelalaian meninggalkan dan sungguh tidak elok untuk seorang muslim sudah dimuliakan dengan ketaatan, dengan akhlak yang baik, pendidikan-pendidikan berharga di bulan Ramadan. Selepas Ramadan dia berganti dengan hal yang buruk. Ini dari sifat orang-orang Yahudi yang dicelah di dalam Al-Quran dahulu. Atas tabidirun alladhi huwa adina billadhi huwa khair. Apakah kalian mau ganti kebaikan itu dengan hal yang rendah? Jadi ini masalah pada ahlul kitab. Diingatkan, jangan sampai menimpa kita. Jangan sampai menimpa kita. <tuh> Kemudian dari renungan ayat ini juga, terdapat bahwa seorang itu bersegera di dalam menyambut perintah. Makanya kalau ada keterlambatan, ketika ada terlambatan dari para sahabat selama empat tahun masuk Islam, bersamaan dengan itu luar biasa. Empat tahun itu dari sirah para sahabat hal-hal yang luar biasa. Tapi bersamaan dengan itu masih turun teguran ayat untuk mereka. Alam yakni amanu an taksha kulubuhum lidhikirillah. Tidakkah harusnya sudah masanya bagi orang yang beriman tunduk hatinya mendengar ayat-ayat Allah bersegera di dalam menyambut kebaikan nah ini subhanallah ayat sangat mendalam sekali sangat menusuk ke dalam jiwa dan sangat bermanfaat bagi jiwa yang ingin kembali kepada Allah jiwa yang diberi hidayah oleh Allah karena itu ayat ini disebutkan itu dari sebab taubat Imam Al-Fudail bin Iyad Rahimahullah Al-Fudail bin Iyad ini Imam yang terkenal Digelari sebagai Abidul Haramain Ahli ibadah Di tanah Mekah dan di tanah Medina Tapi sebelumnya beliau tersohor sebagai Begal di jalanan Perampok penyamun ya bagi seorang penyamun di jalanan jadi beliau bertobat ketika mendengarkan ada orang yang membaca ayat sebelumnya Allah perlihatkan padanya kesalahan-kesalahannya dia datangi rumah begitu yang kosong musafir biasa lewat di situ, singgah di situ. Ternyata para musafir ini lagi membicarakan ketakutan mereka kepada Fadhel bin Iyab. Dia naiki sebagian tembok rumah orang untuk mengintip anak gadis. Maka dia mendengar ayat tersebut. Dan beliau sudah berkata pada dirinya, Subhanallah. Di siang hari saya membuat manusia takut. Di malam hari juga mereka takut saya bergelimang dengan dosa. Maka begitu mendengarkan ayat alam ya nililladina amanu antaksha akulubuhum lidikirillah wa mana zalamin alhak. Bukan katalah waktunya bagi orang yang beriman untuk khusyuk hatinya menerima dikir kepada Allah dan apa yang turun dari kebenaran. Maka Al-Fadhil berkata bala wa Rabbi. Benar demi Allah. Memang sudah saatnya. Maka beliau pun bertobat kepada Allah, kemudian pergi ke Mekah, pergi ke Madinah dan ke Mekah sehingga beliau digelari sebagai ahli ibadah di dua tanah haram, di Mekah dan di Madinah. Dan dikenal sebagai ahli ilmu. Dan dari keindahan tobatnya, Allah memberikan di dalam hatinya berbagai cahaya. Karena itu kalimat-kalimat wejangan di dalam berpegang dengan sunnah ibadah mendekatkan diri kepada Allah hingga hari ini tercatat dari Al Fudail bin Iyad rahimahullahu taala dinukil dari lisan para ulama. Karena itu harus ada kesegeraan di dalam menyambut perintah-perintah ia buat dirinya untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam ayat ini terdapat peringatan akan bahaya kelalaian, mengundur dan berpaling. Itulah ahlul kitab. Wala yakunukalladziina utul kitaaba min qablu fatala alaihimul amad. Jangan seperti Ahlul Kitab sebelum mereka. Panjang jaraknya. Ini kerana kelalaian. Mundur. Bahkan berpaling. Maka Lalu. Raslah hati-hati mereka. Nah itu apa antara di bulan Ramadan ini. Mengganti. Dari ketatan-ketatan amalan-amalan yang biasa dia lakukan. Dia ganti dengan hal yang lebih rendah apalagi kalau dia ganti dengan dosa dan maksiat nasallallahu alaihi harusnya pelajaran-pelajaran yang dia dapatkan di bulan Ramadan ini sudah menjadi akhlaknya warna kehidupannya yang mewarnai dari sisa-sisa umurnya harusnya itu yang dilakukan Kemudian di dalam ayat ini juga terdapat peringatan tentang tidak bolehnya menyerupai ahlul kitab. Tidak boleh diserupai dalam gaya mereka berpaling lali dari kitab mereka. Dan tidak boleh pula diserupai dalam gaya hidup mereka apa-apa yang merupakan ciri khusus mereka. Karena Nabi SAW bersabda man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum Siapa yang menyerupai satu kaum, maka mereka adalah termasuk dari kaum tersebut. Termasuk dari kaum tersebut. Karena itu di akhir dari kalimat ini, saya bermohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang memberi anugerah kepada kita semua dengan keislaman, yang memberi anugerah kepada kita semua mendapati awal Ramadan kemudian mendapati akhir dari Ramadan ini semoga Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan nikmat untuk kita semua menjadikan bulan Ramadan ini selalu bermakna berpengaruh di dalam jiwa dan kehidupan kita dan semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita semua sebagai hamba-hambanya yang diterima puasanya solatnya dan segala ketaatan yang dilakukan di bulan Ramadan bagaimana kita memohon kepada Allah supaya kita dijadikan sebagai orang-orang yang bertakwa ke dalam golongan orang-orang yang diterima amalannya orang-orang yang beruntung di sisi Allah Subhanahu wa taala innahu waliyudzalika walqadiru alayhi wallahu ta'alaam